Kto pierwszy tak nazwał te niegościnne strony amerykańskiej ziemi? Kto stworzył legendę tych stron? Kto pisał ich historię? Rewolwerowcy, szeryfowie, bandyci, szulerzy i rabusie? Ci, którzy bronili prawa i ci, którzy je łamali? Najprzeróżniejsze desperado z całych Stanów i Meksyku. I nałogowi rozrabiacze, hochsztaplerzy wszelkiej maści, których dewizą jest: moim prawem jest 6 kul w rewolwerze, a sędzią jestem ja sam. Czy też prawdziwą historię tych ziem pisali prości, szarzy ludzie. Pionierzy, którzy przybyli tu na dziką, surową ziemię, by poprzez uczciwą i mozolną pracę wznosić dzieło niezwykłe, cywilizowane, wolne państwo. Tak, historię dzikiego zachodu pisali osadnicy i pionierzy, którzy przybyli do nowego świata z powłaśnionej Europy, by zaraz na drugi dzień zmienić się w farmera, kowboja, trapera, poszukiwacza złota lub żołnierza walczącego o wolność tego kraju. Nie zabrakło wśród tej licznej masy odważnych, twardych jak stal osadników, Polaków. Czyż dla tego narodu, przydeptanego butami 3 zaborców, mogła być gdzieś w świecie szczęśliwsza ziemia obiecana? Nie. Tu, na dalekiej ziemi amerykańskiej, zawitała nadzieja tych ludzi na stworzenie lepszego, sprawiedliwego świata. Wolnego kraju, bez ucisku, głodu i poniżenia. Jaki jest ten nowy świat? Bezkresna preria, surowa przyroda i uczucie prawdziwej wolności. Jednakże kraj ten też nie jest rajem dla ludzi. Rozciąga się tu obszar bezprawia, na którym człowiek ze złą przeszłością porusza się swobodnie. Musi tylko dobrze strzelać i szybko jeździć konno. Oraz być bardziej przebiegłym od innych. Dlatego też wszędzie czai się podstęp i wyziera śmierć. Bandy opryszków pełne pogardy dla prawa, życia i pracy. Oni i takich im wielu podobnych decydują o losie tej nieszczęśliwej ziemi. Życie zachowuje tylko ten, kto sprawniejszy we władaniu rewolwerem i nożem, kto wyzbyty jest ludzkich uczuć. Kto chce tu przeżyć,
musi podjąć walkę i wykazać wyższość, doprowadzając do perfekcji obchodzenie się rewolwerem, by stanąć przeciwko specom szybkiego opróżniania bębenka rewolweru. Polski. W te strony los rzucił najwięcej uchodźców z zaboru pruskiego, Wielkopolski i Śląska. Osadnicy śląscy szczególnie upodobali sobie Teksas. Tu też w roku 1854 założyli osadę polską pod nazwą Panna Maria. On jest jednym z takich Ślązaków. Wawrzyn Złotko. Wygnaniec ze wsi pszczyńskiej, tu, na dzikim zachodzie, człowiek znikąd. Zabijać, by nie zostać zabitym i nie podzielić losu tych pechowców, których mogiły są tu na prerii. Cóż to? Zdo mi się, czy mi się nie zdo? Jakby słyszał śląsko pieśniczka. Ja pierdolę, z których tych nasi? Hej, wy tam na wozie, chłopy! A czegoś ty szukacie w tej pomylonej Ameryce? Bojujecie z tymi biednymi Indianerami? Ale kaj tam! A u nas pusoki na Śląsku robią, co chcą? A wyście co za jedyn? Po naszemu godocie, a na Ameryku na żeście się wygalantowali. No to wam wszystko opedza i no stąd tutaj na chwilę. Dobra. To jo jedna piękno chałupa, kajmo miło przebywa, przebywa. Siedzi łona na białym sołeczku, joły orły wyszywa. Siedzi łona na białym stołeczku, białe orły wyszywo. Dobra, to se tu staniemy, złożymy ogień, no i pogodumy. No dobra, stanik, zluzuj konie, a ja uważa kawa. A słyszeliście, co o naszej osadzie Panna Maria? My tam same Ślązoki. Nie, ale dom wam po dobrej cygarze, co kto dostał jeszcze od szeryfa. I wam o sobie łopedza. Długoście tu są? Szukacie kogo? Albo was szukają? No dziś bycie cierpliwi. I nosę za kurza i już wam godą.
Jo pochodzał od Pszczyny, miał rzek tam kuźnia, kupa roboty i dość pruskich rządów. A tu jak na złość przykrudził się do mnie ożarty szandar i zaczął szwandrać, że mu to niby karabin zebrał w karczmie. Gdzie dzisiaj robił od rana i nikaj do karczmy nie łaził. Ale chce rajcować nie dął, bo ich dobrze znał, niedawno mnie zwolnili z pruskiego wojska. Jak już było dość tego rajcowania, sprawdził rzech, czy przyszedł sąd. Sprął rzech go, chycił za kragiel, no i wyciepał z kuźnie. Koju długo żech nie miał, jeszcze żech fajfki nie wykurzył, a tu ci przyszedł feldfebel i dwóch szandarów. Zakuli mnie w kajdany, sprali po krzyżu, a feldfebel sznupał po izbach i nie wiem czego szukał. Żeby na przyszłość szanować pruski mundur, zdecydowali mnie zawrzeć w pszczyńskim hereszcie. Tomek jeździł urzędowym landauerem i po skończonej robocie wracał do chałupy. Zatrzymali go i kozali się odwieźć do Pszczyny. Thank you.
Zmiarkował, że z bryczki do się uciek. No bo szandary mieli giwery większe od siebie. Apelfebel z szablą też nic nie zrobił. W bryczce było ciasno, to wczasnął jednego, kopnął drugiego w kostka, no i w nogi. Er, luchta do nerweter! Halt! Ruhe, ruhe! Krył rzek się w życie od kaspra z połki, kiere rosło koło rzyki i przeczekał do wieczora, bo mnie wszędzie szukali. Nic mi nie zostało, jak przez Wisłę na Cesarską uciekać, ale jak tu wleźć do wody z tym żelazkiem na rękach. Ukatropiłek szandara, to mnie wszędzie szukał i zebrał mu giwera. Jakże miał już ta giwera, to przestrzelił rzekce kajdany i kubisze. Wszystko pięknie ładnie, bo ostał jeszcze wachtyż na granicy i już w Galicji, ale jak tu rzedził obcych. Bo joby się z chałupy nikaj nie ruszał, ale Teroski przypomniał rzekce, że u nas w karczmie i pod kościołem po sumie to się o niczym nie godało. Ino o tej Hameryce, kaj to ma być niebo na ziemi. Padom se udo mi się, to wyjada i straca się Germanom złoczu. Po jakimś czasie z Galicji udało mi się przedostać do Hamburga. Tam wsiadł jak na okropnie duży szyb. I w 3 niedziele płynęliśmy przez ta wielkowoda do Ameryki. Na tym szyfie tochć miał za swoi. Basiskiem rwało mi na wszystkie strony, a w łepie tłukło. I także chce padał. Dobrze ci ty głuptoku. Po coś przy fanzoliu szandarowi mógłeś siedzieć z dupą w doma. No i co dali? Kajżeś przyjechał do Nowego Jorku? Przyjechał do Nowego Jorku, włóczył, że się trochę po Ameryce. No to godaj dali. Już wam godą. Jechał rzech do teksańskiego miasteczka i myślałem, że się obala, bo larma kupa i szczelanino na każdym kroku jadną odpuście. A wszyscy łażą tu w pierońsko dużych kapeluszach, jak Gorolicki z Potochodzitej i w dodatku z giwerami u boku. Thank you.
był bez grosza, ale ten z gwiazdą to tu taki policjant. Nazywałem go szeryfem. Ciepnął mi dolara. Każby z tym dolarem. Ida zmoczyć garło do karczmy, co tu go nazywają salonem. Właża, a tu szczelają jak na froncie pod Werdunem. Włazić nie włazić, ale mi się tak pić chciało, że przemógł strach. Padłem se no katać mą pieniądz i się nie napiję. No ale trzeci tu spokojnie dają się napić. Tym pieruńskim westernerom nie spodobał się mój kapelusz. To bym miał jeszcze od stryka i okropnie szanował. No, ale tego, co mnie maznął, to chcę go dobrze zapamiętać. Chwyciłem się roboty u Elsa. Rozwoził rzeptowor po sklepach, robił jako kowal i wszystko, co było trzeba. Rozmy przywieźli towar do Olivera Wasela, Żyda emigranta z Niemiec. Do niego żech odjeździł, bo żech się z nim trochę poszprychał, bo tu z nikim nie szło się dogadać. W tym noszeniu toworu zagapił, że się nadziąka. No i... Szeryf zrobił porządek. Długo żech nie robił, bo tu jest tak, jak żeś potrzebny, to możesz robota i pijąc. Jak żeś niepotrzebny, to bez roboty i goły jak święty turecki. Pamiętam, jak rozszeryk wywiesił fotografię jakiegoś Ahara. Wywiesił i patrzy. A tu od Wellsa akurat wychodzi ten hafor. Staje, narniato się i czeka.
A szeryf robi to samo. Patrzę się i dziwuję. Gdyby był rod, że moja fotografia wisi na salonie. A tu nic ino nagniatają się i czekają. Nogle huk i Hachor leży. Prędzej Borok umarł niż spod na ziemia. Po tym, że się dowiedział, że tu jest taki prawo, w to pierwsze chyci za broń, jest winny. Tuż te roski już wiem, czemu tak się nagniatali. Tu trzeba później chycić za spluwa, a prędzej szczelić. Do salonu, a tu zaś wisi fotografia jakiegoś ląbka. Nic by mnie już nie zdziwiło, ale ten sam ląb grotę roskich pokera. Toż se padł mu pierońską odwaga tak se grać w pokera pod nosem szeryfa. No ale działchom postawił rzecz. Po secie pija swoja i czekam. I richtig, wija się zrobiła pieruńsko. Ledwo, żech swoja seta wypił, a już było po wszystkim. Podobała mi się gryfno działka, ale czy się z nią dogodasz jak fansoli po amerykańsku? Chciałek ją wziąć na migi, ale miała kupa zolitników okropnie zazdrosnych, bo na tym pustkowi to bab jest mało i trzeba się o nie prać. Przez te zolity to i mnie jakiś Hachor maznął w pysk. Czekał na lepsze czasy, aż wybuchła gorączka złota i wszyscy szli szukać świecących kamieni. Jo zaś poszedł wypić kufel z kraglikiem, a tu zaś ten Hachor, co mnie kiedyś maznął. Zaś ten Hachor i zaś się szarpie, to dostał pod górę siły. Thank you.
Tak se myśla. U nas to jest nie do pomyślenia. Żeby dziołcha sama z hacharami w barze siedziała i jeszcze kartami wywijała. Nie Wawrzyk, to nie ma dziołcha do ciebie. Nic tu po mnie, puda szukać złota. No i poszedł, żeby do Żyda kupić, co trzeba, żeby tam kaj puda przeżyć, no i znaleźć trochę złota. Żyd się strasznie ucieszył, bo mnie znał, kiedyżej mu towar woził, a Teroski był w siódmym niebie, bo czuł pieniądz. Wcisł mi pieron pomięty mantel i godał, że jak się go podigluja, to i do ślubu mogę wmówić. Do szukania złota to już miał popakowane całe miechy ze wszystkimi sitami, łopatami i innymi instrumentami, żeby się i diabeł w tym nie wyznał, a trzeba było brać wszystko w całości i płacić. Kupiłem też giwera i naboje, bo tam kaj puda szukać złota, to Żyd powiedział, że może napadnąć Indianer, niedźwiedź i inszy lump, co się mu złota zechce. Płacił, to mi dał zakurzyć, niby za darmo, ale ja dobrze wiedział, że on se ta wszystko dobrze policzył. No ale mu nic nie godał, bo może się jeszcze ta znajomość z nim przyda. Idę se po tym pustkowiu i myśla, Wawrzek, czy nie lepiej było tam na Śląsku w kuźni robić, pole orać i sto inszych zajęć wykonywać, niżeli się tu poniewierać i szukać jakichś tam świecących kamieni i nie wiadomo jeszcze jakiego czorta. No ale chyba miałek trochę szczęścia, bo znalazł świecąco kałuża i zaczął łosiewać.
Trocharzech tego złota nazbierał. Sadził do miecha po tabace i uwiązał u ręki, co by nie kusić złego licha. Dają spokojnie szukać złota, jacyś rabusie i im szelompy, kierych tu pełno, w nocy przyjechali i wykurzyli mnie stamtąd. Przy tym całym zamieszaniu zapomniał żech o giwerze, co się miał sobie bronić. Zapomniał też o wszystkim i uciekł tym, co miał. A na szczęście też z tym złotem, co go miał uwiązane, uratował. Nie tak padłem se dobrze. Tu trzeba inaczej. Przyłączył żech się do innych poszukiwaczy złota. Dobrze nam szło, ale coś się w nie zaczęło mdlić i poszedł żech na bok. Ale jeszcze galot nie spuścił, a na moich kompanów jak grom z jasnego nieba spadła banda opieszków. Oni nic nie robili, ino czekali, jak to uzbiero trochę złota, potem przyjeżdżali i odbierali. Potem i tak wszystko pozbierali i tyle. Dobrze, że ostawili chociaż staro kobyła, na której żech się mógł przykliptać z powrotem do miasta, a szukanie złota odechciało mi się roz na zawsze.
i tak se medytuje. Co mogę za te pora świecących kamieni kupić? Może starczy na powrót do Polski. No ale idę naprzód wypić piwo, a potem pomyślę. Pomyśleć mi tu nie dali, bo w salonie była banda, co oskupała moich kompanów ze złota, a teraz i mnie kozali oddać złoto. Z jednym bych se dał rady, ale ich było więcej. Brali mi jeszcze nie dość tego, zaczęli do mnie szczylać. A jo przeta miał giwery, a ponieść do rozgromnych tu się nie szczylo. Ale przy tym wszystkim miałek i trochę szczęścia, bo byli podpici i bardzo niecelnie szczylali, chociaż i tak mi otwarli garło i trochę krwi upuścili. Byłek już ostatni poszczylany na wojnie, Francji z Prusami, i jakoś się z tego wylizał. Jak kołowało i som nie wiem, co by się ze mną zrobiło, gdyby nie myśl, która dodawała mi siły, że ja też se sprawia taki pistolet i naucza strzelać jak szeryf, a potem obejrzymy.
Byłby się całkiem wykwawił i nic by nie było z mojej zemsty. Ale znalazł mnie szeryf, kiedy szukał tu różnych hunsfotów i dobrze się stało, bo inaczej wyzionąłby ich ducha. Szeryf dobrze zrobił, że mnie przywiózł do Olivera Wasela, bo tu o lekorza jest bardzo ciężko, a jakby przyjął skądś z dalsza, to już bym miał po co. Ten Żydek wszystko umiał, ale by mnie jeszcze prędzej wyprawił na tamten świat, bo tu niby ratował, tamował krew i sprawdzał, czy bije serce, a z drugiej zaś strony klepał po kapsach i sprawdzał, czy nie mam grosza, bo u niego nic za darmo. Jak mnie postawił na nogi, to zaczął opowiadać o rewolwerowcach, co tu obracają pistolami, że aż dziw, że się przy temu w ślub nie szczelą, a jeszcze trafiali w to, co chcieli. Ponoć najlepszymi z nich byli Doc Holliday i Wild Bill. Wszystkie nic po nie się ich boli i na ich widok odpinali pistole, żeby nie kusić licha. Thank you.
Ale najlepszy z nich miał ponoć przyjechać do miasteczka z rewią Dzikiego Zachodu. Kaj to jeżdżą na koniach łopami, robią różne brewerie z pistolami i z giwerami. Miał to być Son Buffalo Bill, żywo legenda. Jakże się już lepiej poczuł i tego wszystkiego nasłuchał, to że się Son zaczął próbować z pistoletami, a Żydek się ino przyglądał. Sela do siebie przychodził i do coraz większej wprawy z pistoletami dochodziły mnie słuchy, że o bandzie, co mnie tak urządziła, nie było żadnej świetności. Pod nieobecność szeryfa w mieście robiła, co chciała i tak se padłem. Wawrzyk, naucz się czym prędzej strzelać i wreszcie zrób porządek z tymi bandziorami z miejskiego salonu. Żek się wychachrał i Wasel oblógł mnie pięknie. Dał wszystko, co trzeba do szczelania, no i załatwił konia. Jakże się obejrzał w żadle, toż zaraz se powiedział: Wawrzek, ciebie by rodzona matka ani stryk nie poznał. Taki jest amerykański.
with my banjo mammy. I'm going to Louisiana, my true love for to see. It trembled as the day I left where it was dry. The sun so hurt, I froze to death. Susanna, don't you cry. Oh, Susanna, don't you cry for me. I've come from Alabama with my... Przyjeżdżą do miasta, zemsty mą pełno żyć, a ręce nie świerbią do bitki. Przyjeżdżą i patrzą, są te lumpy pierońskie, te nic płynie zatracone i bukse nie myte. Właża, a oczy mą nawet w dupie. Pewnikiem są przy dziewkach na górze. Pieruna dostał jak trochę strachu, bo szczylać na froncie to co inszego, niż z bliska w bebe. No ale nic, lepiłek kufel piwa i czekł. A tu Stosik przyjeżdżał. Patrza, richty głąb. Są bufalowi. Co mi to o nim opowiadał? Wasem. Tuż to chyba temu tak jest tu pusto, bo hahary teksaskie jak się zwiedziały, że przyjechał bufalo, potracili się jak szczygi, żeby mu się w czym nie narazić. A on ci ponoć był największym łowcą bizonów. Ponoć nabył ich coś koło 4,5 tysiąca. I od tego tak go nazywają. A jak go napadł Indianer, wódz, to zabił go i oskalpował. Wawrzek, wiej stąd czym prędzej, bo jak się w czym Bilowi narazisz, to marny twój koniec.
No i te Roski tak jeżdża po Teksasie i szukam tych nic po niej, co mi tela krzywdy uczynili. A jeżdża i już mnie to mo, bo w dzień upał, że jajko pod kapeluszem uważysz, a w nocy zima nawet koło ognia. I se tak nie rozpominą matczyna pierzyna. Jeżdża i nadziwić się nie mogę. Wiele to tych grobów rozsianych jest na tej ziemi, a są też groby naszych. Chybaście widzieli. To trzymajcie się, chłopy, bo nam je już czas. Jada szukać tych lebrów. No to Wawrzek, trzymaj się, a odwiedź nas w tej naszej osadzie. To z Bogiem, chłopy. Z Bogiem, Wawrzek. Rozpojrzy się z nimi i było mi lepiej na sercu i smutno, że lepiej, to żeby się wygodał za wszystkie czasy, a że smutno, to, że się rozstał ze swoimi rodakami. O zemście zaczął, że pomału zapominać. Myślałek, jak przerwać ta poniewierka, ale on swotom nie daruje. Szukam ci jakichś śladów, a tu ci mi ktoś ich w ślepie mierzy. Patrza, a to szeryf. Chciał mnie pewnikiem wybadać, no alech mu pokazał, czego się u Żyda nauczył. Ja go bardzo szanował, bo mi kiesik życie uratował. No i miał go za wzór, jak w pojedynkach rozprawiał się z bandytami, a teraz dali widza w nim mistrza dzikiego zachodu. Ale i oto też już nie ten są Wawrzyk. W tym szalonym kraju, żeby przeżyć, musiałeś się stać rewolwerowcem. Where from? Chcecie to opłodzi, kiedy my jademy. Where from? Janek, daj pozór, bo ty mu czarny mu coś nie ze ślepi patrzy. Szalap. Thank you.
Kiedy byłeś myślami daleko, daleko, bo aż na wsi pszczyńskiej wśród swoich i myślałeś nad szybkim powrotem, usłyszałeś szczelanina i pojechałeś w tym kierunku, podejrzewając najgorsze. I richtig. Fura spoluną, towar ukradziony, a najgorzej to, że chłopy, co się prali nie na jednej wojnie, tak się dali ukatrupić. Do tych wygnańców ze Śląska tułaczka tu zakończyła się. Kule bandy przerwały ich poniewierka, ich tęsknoty, ich myśli o swoich i swoim kraju. Czyli taki los nie jest pisany nie. Chłopy, przyszło wam złożyć wasze kości daleko od waszej ojczyzny i legnąć na pustkowiu. Wasze marzenia powrotu do kraju nie spełniły się. Przysięgam na wasze prochy, że pomszcza wasze i moje krzywdy, które spotkały nas na tej ziemi.
Na zachód od Kansas nie szukaj prawa, a dalej od rzeki Pecos nie ma już Boga. To powtarzane przysłowie sprawdza się na każdym miejscu. No bo na tym pustkowiu kto ma zrobić porządek? Jak tych, co szczegą prawa, nie szanuje się i wykończą w różny sposób. Szeryf miał szczęście, że mnie tu coś przykludziło, bo uratował rzekł życie. Bo rok by się wysuszył na słońcu, a może wcześniej zeżarłyby go kujoty albo inne stwory. Teraz, kim byli kwita, on mi uratował życie, a joje. Wściekły i gotowy na wszystko, ale miał rzek też pełne galoty strachu. Strach ten też udzielał się mojemu koniowi, z którym objechali mnie półte czasu, a teraz jakby czuł, że za chwila będzie tu lepsza połowa piechu. Musisz podjąć tę walkę. Albo przegrasz i powiększysz liczbę mogił śląskich rozsianych w Teksasie, albo zwyciężysz i rozpoczniesz nowe życie człowieku znikąd na szlaku bezprawia. Thank you.
Przyjechał, żech się z wami pożegnać. Mocie tu flaga, coś się pod nią służyli i niech wam przypomino nasze strony. Ja pomścił wasze i moje krzywdy i skończył już zawodem rewolwerowca. Jada do naszego skupiska Ślązoków, do osady Panna Maria i tam zaczyna od nowa. Robić za kowola, bo się do tego urodzi. Po tym jak zarobia, to ino przez ta wielka woda nazwę do naszego kraju, na Ślązek. Hej, pewnikiem się już wiele zmienił i nie wiadomo, co mnie tam jeszcze czeka. Ale wracam, niech się dzieje wola Boża, bo lepiej je żyć wśród swoich, a umierać na swojej ziemi. Mm.